بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 251-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة منع المار بين يدي المصلي. Ламаз деш волчу стагана хьалхахула чекхволуш верг вуй, иза вухатохарх лаьцна хьахор догӀу. ДӀадолочу хенахь муаллифа боху, суннатех ду хьуна боху, бусулба наха шайн вовше деш долу ламаз лардар. Ай, хьо ламаз деш валахьа, и ахь деш долу ламазан хьуна ас новкъарло ца яр. Со ламаз деш валахьа, хьайн ницкъ ма кхоччу суна новкъарло ца яр хьо хьажар. Иштта сутара хир ву хьуна боху, массо а бусулба стаг ламазехь болуш болу шен вежарий, шайн ламазах церан ойла дӀа ца хьовзийта гӀерташ, и церан ламаз лардан гӀоьртур бу уьш боху. وذلك حتى لا يفسد خشوعهم боху. И стенна деш ду хьуна аьлчи, оцу ламаз тӀехь церан Далла тӀе яхана йолуш йолу дог-ойла, Далла уьш хьастабалар церан доха ца дархьама, гал ца даккхархьама, эша ца дархьама а. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна Ӏамийна долу хӀумашех и лардан, царах ду хьуна боху: عدم المرور بين يدي المصلي. Ламаз деш волчу стагана хьалхахула ца валар. Иза хьайн бусулба вешин ахь ламаз лардарх ду хьуна боху. فعن أبي جهيم, Дела реза хуьлда цунна, Абу Жухаймас дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه. Ламаз деш волчун хьалхахула чекхволуш волчун хаахьара шена тӀехь дерг, ай, къинах, لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه боху. Цуьнан 40 хенахь Ӏар гӀоле хир ма дара хьуна, цуьнан собар деш. Ай, дӀа а хӀоьттина, и валлалц 40 хенахь гӀоле хир ма дара цуьнан лаьтташ боху, цуьнан хьалхахула чекхволучул а аьлла. Ткъа Абу Надр бохучо боху: لا أدري, шена ца хаьа, أقال, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира те, 40 يوما أو شهرا أو سنة. 40 де элира те цо, я 40 бутт аьлла хьахийра те цо, я 40 шо аьлла хьахийра те цо аьлла, и ца хаьа шена, 40 аьлла хьахийра боху. 40 де бен и ца хилчи, 40 денахь хьо кӀирнах лаьттар дацара вай, я латталур дацара. Цундела оцу ламаз деш волчунна, цуьнан хьурмата гӀуно деза хилар гойту оцу хьадисо. Цуьнан хьалхахула дуьненахь вала мегарг ца хилар гойту цо. Делахь боху: ماذا لو ترك مسلم هذه السنة ولم يكترث بها ومر أمام المصلي تماما؟ Ткъа бусулба стага и суннат Ӏадда а дитина, ламаз деш волчун хьалхахула и чекхваьлча, тӀаккха хӀун дан деза боху? Ткъа кхузахь догӀур ду хьуна боху и вай хьехош долу суннат. سنة منع المار بين يدي المصلي. И ламазан, хьо ламаз деш волчу хьуна хьалха чекхволуш цхьаъ гича, ахь и вухатохар дуй, ахь и сацавар сунната хӀокхахь оьшур долуш ду хьуна и боху. Цуьнан меттиг хӀокхахь хир ю хьуна боху тӀаккха. فعن أبي صالح السمان قال: رأيت أبا سعيد الخدري. Абу Салихь бохучо боху, шена и Абу СаӀид ал-Худри бохуш верг гира боху, Дела реза хуьлда цунна. في يوم جمعة, пӀераскан денахь ламаз деш вара и боху. إلى شيء يستره من الناس. Нахах ша шена пардо дийр долуш йолу хӀуманна тӀе а вирзина ламаз деш вара иза. Ай, нахах ша дӀакъастор волуш, шен ламаз цийний, ай, дӀо богӀам хилийла иза, я цо хьалха хӀоттийна кхин цхьа хӀума хилийла иза. Сутра олу-кх цунах, дуьхьал юьллуш йолу хӀума ю иза. Иштта и хьалха сутра а йолуш ламаз деш вара и боху. فأراد شاب من بني أبي معيط. И Абу МуӀайт тӀаьхьенах волуш волу цхьа жима стаг вара боху. أن يجتاز بين يديه. Цуьнан хьалхахула оцу Абу СаӀидин ламаз деш волуша, цуьнан хьалхахула чекхвала гӀерташ цхьа кӀант гира цуьнан боху, шена гира боху. فدفع أبو سعيد في صدره. Ткъа чекхвала гӀерташ волу оцу кӀантана хӀара накхий, садра хьуна оха, грудь. Оцу Абу СаӀидца оцу накхий чу куьг тухуш дуьхьало йира цуьнан боху. Чекх ца валийта, и хьалха волу шена чекх ца валийта. فنظر الشاب боху. Ткъа и кӀант тӀаккха хьаьжира, цо динчуьнга, шен балхе, فلم يجد مساغا боху إلا بين يديه. Цуьнан хьалха волу чекхвала бен кхин агӀо ца карабора цуьнан боху тӀаккха. فعاد боху ليجتاز. ТӀаккха юха чекхвала гӀоьртира и боху, вукхо ша шена дуьхьало йинчехь. فدفعه أبو سعيد أشد من الأولى боху. ТӀаккха Абу СаӀидца дуьххьара дуьхьал куьг лаьцначул а чӀогӀа куьг лецира цуьнан боху, цуьнан дуьхьал дуьхьало йира цуьнан боху. Дуьххьарлерчул чӀогӀа йира боху дуьхьало. فنال من أبي سعيد. ТӀаккха оцу Абу СаӀидана тӀаккха цхьаъ элира цо боху. Реза воцуш дуй. ثم دخل على مروان. ТӀаккха ван а вахана, Марван волчу вахара и боху. فشكا إليه. Цуьнга далхийра цо. ما لقي من أبي سعيد. Оцу Абу СаӀида шена динарг. Ткъа и Абу СаӀида, цуьнан тӀаьхье оцу Марван волчу а вахана, цо элира боху: ما لك ولابن أخيك يا أبا سعيد؟ ТӀаккха Абу СаӀида аьлла: хьуна а, хӀокху кӀантана а юкъахь дерг хӀун ду аьлла. قال, тӀаккха оцу Абу СаӀида билгалдира боху тӀаккха ша динарг: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Шена Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуша хезира: إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس. Шух цхьамма ша ламаз дечу хенахь, нахана, нахах шен ламаз меттига дӀакъовлар йолуш йолу хӀуманна тӀевирзина а волуш, ай, и сутра олуш йолу хӀума юй, ай, нахе хьайн ламаз доха ца дайта, хьайн дуьхьало ца яйта, новкъарло ца яйта, ахь хьайна йиллина йолу хӀума ю иза. Цуьнан тӀе а вирзина, ша нахах къастор волуш йолу хӀуманна тӀе а вирзина ламаз деш и волчу хенахь, فأراد أحد, ткъа цхьанна лиъча тӀаккха, и оцу хьолехь волуш, أن يجتاز بين يديه, цуьнан хьалхахула чекхвала цхьанна лиъча боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فليدفعه, тӀаккха вухатохийла цо и боху. Ай, дуьхьало йойла цо цуьнан. فإن أبى боху, فليقاتله. Нагахь и дуьхьал валахьа, цуьнан дуьхьал латийла и боху. فليقاتله бохург дуьхьал тӀом бар боху маьӀна ду, يقاتل. Ай, хьайн ницкъций, хьайн дегӀан меженашций ахь цуьнан дуьхьало яр ду-кх и, цуьнан дуьхьал латарца. فإنما هو شيطان. Иза шайтӀа ду шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, и шайтӀа ду бохург-м маьӀна йолу шайтӀа ду бохург дац иза. Делахь а, цуьнан чохь а шайтӀа ду, шайтӀан балхах ду цо дийриг бохург ду иза. Кхечу хьадисехь: فإن معه قرين аьлла деана. Цуьнций шайтӀа ду шуна аьлла кхечу риваятехь, кхечу хьадисехь. Ай, оцу стагций шайтӀа ду, и шайтӀан луъург деш волу и стаг боху маьӀна ду цуьнан. Ткъа и стаг вухатохийла ахь аьлла ду. وعن عبد الله بن عمر. Оцу Ӏумар кӀанта Ӏабдуллас, Дела реза хуьлда цунна, цо хьахийна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: إذا كان أحدكم يصلي, шух цхьаъ ламаз деш волчу хенахь, فلا يدع أحدا يمر بين يديه, цо цхьа а ма витийла, шена хьалхахула чекхвала цхьа а ма витийла цо. Ай, дехьа ма валийтойла цо и, бохург ду иза. فإن أبى فليقاتله. Нагахь и дуьхьал валахь, чекхвалане ца волуш Ӏийр ма вац ша аьлла, дуьхьал и гӀортахьа, فليقاتله, цуьнан дуьхьал тӀаккха латийла бохург ду иза. Латийла бохург, цуьнца борьба е бохург дац и дам. Вухатоха боху маьӀна ду-кх цуьнан. Ай, дуьхьало е цуьнан. فإن معه القرين, хӀокху хьадисехь ду-кх вайца хьахийнарг, فإن معه القرين, цуьнца шайтӀа ду шуна аьлла. Цундела тидам бойла боху бусалба стага, ша еш йолуш йолчу дуьхьалонехьа, лахара долчун тӀе, лакхарчун тӀе кхаччалца леладойла цо и бахьанаш боху. Ай, юьхьанца дуьйна буй ма бетта бохург ду иза тӀаккха. Ишар йийр ю ахь цуьнан, я дуьхьал куьг лоцур ду ахь цуьнан. ХӀунда аьлча гӀопал хила, вогӀуш хила тарло иза, ахь куьгца ишар йичхьана кхачам хила юхавер ма вай иза. Ахь ишар йиций, йичий а дуьхьал и дӀаволуш вацахьа, тӀаккха и хьайн куьйгаца кхин чӀогӀа цуьнан дуьхьало ялахь, я шина куьйгаца ца теттина, и дӀа ца тетташ вер волуш вацахь, тӀаккха цуьнан дуьхьало кхин чӀогӀа йийр ю ахь, дуьххьара йинчул а чӀогӀа. فيشير, боху, بيده أولا لتنبيه المار. Дуьхьал куьйгаца ишар йийр ю цо цуьнга, боху, цуьнга само яйтийта. Нагахь и дуьхьал валахьа, тӀаккха вай дуьхьал дуьхьало йина юхатоттур ву цо и, боху. Нагахь хӀетте юха а дуьхьал и дуьхьал гӀортахьа, тӀаккха и ша еш йолчу дуьхьалонехьа кхин чӀогӀа ницкъ тӀелур бу цо. Ткъа маьждигехь болуш болу имамаша оцарна тӀехь ду, боху, ламаз деш болчу нахана само яр, и санна долу хьукам дийцар. Оцу нахе деш долу ламаз тӀехь цара дан дезарг довзийтарий, кхечунна и ламаз деш волчунна хьалха ша вала мегар даций хаийтар, حتى لا تحدث مشاحنات بين المسلمين. ТӀаккха бусулба нахана юкъахьа и санна долу хӀумаш тӀехьа девнаш ца эгийта. Цундела кхин сутара хилийла боху хӀора бусулба стага ша ламаз деш волчу хенахьа, и юьлуш йолу, дуьхьал юьлуш йолу хӀума юй, иштта хӀума хӀоттайойла, я богӀаман тӀехьа хӀуттуш и валахьа. Кхечу хьадисехь ма-дарра, оцу хӀуманна герга хӀотта аьлла ду. Дуьхьал юьлуш йолу хӀуманна улле хӀотта веза хьо, иза юккъахьа йоккха меттиг юьтур йоцуш, стаг чекхвала меттиг юьтур йоцуш. كي يسمح للناس بالمرور أمامه من خلف السترة دون حرج. ТӀаккха ахь хӀара хӀума улле хьайна йилча, ахь йоккха меттиг хьа ца лоцу цундела. ТӀаккха и дехьа волуш, иза дехьа ваьлча хьан вер ву. Амма хьо догӀу йоккха меттиг а лаьцна хьо дӀакхоьчча, тӀаккха хьуна хьалха волу ца вала гӀерташ, и дӀогуш и лела везар ву, и ца дан, тӀаккха хьуна хьалха волу вала гӀорта там бу боху, цунах гӀопал верг. ТӀаккха кхин хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и хьо улле хиларо хьуна деш дерг хӀун ду, масалан, со иза богӀамана цхьа 3 метр сехьа ву со, ламаз деш дӀахӀоьттина. Суна цхьа 2 метр хьалха чекхволуш ву-кх иза. Со и ламаз тӀехь волуш хьалха гӀулч йоккхур яц ас, и юхататтархьама. Со летташ волу меттиг юй, со летташ волчу меттера тӀекхочучохь и валахьа, йийр ю ас цуьнан дуьхьало. Амма кхин дехьа волу и чекхволуш валахьа, тӀаккха и сан дозанел а дехьа ма нисло и тӀаккха. ТӀаккха хьо цуьнан тӀаьхьаваьлла лелар вац хьо, и дуьхьало ян гӀерта бохуш. Хьо летташ волчохьа йийр ю ахьа куьг дӀакхочучу барамехь цуьнан дуьхьало, кхидӀа хьо дӀакхийда хьашто йолуш хӀума дац. ولا تنسوا شعارنا. Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш аларций дерза доккхо, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала سبحانه وتعالى, нагахь оцу элчан صلى الله عليه وسلم шу муьтӀахь хилахьа, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.